Кӑҫал Шӑпчӑк сасси ӑмӑрту пуҫласа чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан Бижбуляк ялӗнче иртрӗ. Ҫакӑ Ухсай уявне килнӗ хӑнасене те хавхалантарчӗ. Кӑвакалсем те кӑвакалсем, кӑвакалсем те кӑвакалсем, ах, люли-люли-люли, кӑвакалсем те, ах, люли-люли-люли, кӑвакалсем те. Ҫак конкурса хутшӑнакансем хушшинче сирӗн конкурентсем вӑйлӑ-и? Сиртен вӑйлӑраххисем пур-и? Вӑйлисем те пур. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп ҫӗнтерме. Шанчӑк пур анчах та. Эсир те ҫӗнтерме пултаратӑр. Анчах та шанчӑк пур мала тухмашкӑн. Маншӑн ҫӗнтерни пысӑк тӗллев мар. Маншӑн ҫак конкурса хутшӑнни пысӑк савӑнӑҫ, пысӑк чыс. Кам пулса ӗҫлетӗр ӑҫта? Эп хам тракторист пулса ӗҫлеп, колхозра. Эсӗ унччен конкурссенче хутшӑннӑ Хутшӑннӑ эп тӑхӑрӑн ҫул Шӑпчӑк сассинче Ӗпхӳре, Уфара приз зрительский симпатии илтӗм. Паян паянхи конкурса ҫӗнтерме пултаратӑр-и? Ҫапӑҫса пӑхӑпӑр. Кӗрешсе? Кӗрешсе пӑхӑпӑр. Мне 12 лет, я самая младшая участница этого конкурса. В каком классе учишься? Я учусь в седьмом классе. В седьмом классе. Да. А на конкурсах впервые, да, участвуешь? Нет, я не впервые. У меня уже дипломы есть, и первое место уже есть. В каких конкурсах? Да, вот я на «Звездном дожде» участвовала в городе Белебея, в поселке Приютово тоже. Ну, так. Мгм. То есть серьезная конкурентка другим. Ну, возможно. Эпӗ пысӑк фестивальсене хутшӑнман. Ялти концертсем районта ҫав ҫавсенче ҫеҫ. Ҫакӑн пек республика шайӗнче иртекен конкурсра пуҫласа эсӗр. Пӗрремӗш хут. Ҫӗнтерме пултаратӑр-и? Маншӑн самый чи хакли просто эпӗ ҫакӑнта юрласа хама ну, ҫынсене праҫник туса хама праҫник ирттерни. Звание лауреата республиканского конкурса молодых исполнителей чувашской песни «Шепчик Сосы-2001» присуждается Валентине Казанцевой, город Агидель. Звание лауреата республиканского конкурса «Шепчик Сосы-2001» присуждается Денису Петрову, Стерлибашевский район. Звание лауреата республиканского конкурса молодых исполнителей чувашской песни «Шепчик Сосы-2001» присуждается Анатолию Петрову, город Стерлитамак. Звание лауреата республиканского конкурса присуждается Павлу Яковлеву, Бижбулякский район. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, йӑлтӑр-ялтӑр курӑнать. Манран савни вӑтанать, ҫӗмӗрт айне пытанать. Ай-яй-яй-яй, юратать, юратнипе вӑтанать. Манран савни вӑтанать, ҫӗмӗрт айне пытанать. Ай-яй-яй-яй, юратать, юратнипе вӑтанать. Манран савни вӑтанать, ҫӗмӗрт айне пытанать. Звание лауреата республиканского конкурса молодых исполнителей чувашской песни «Шепчик Сосы-2001» присуждается Татьяне Ефремовой. Федоровский район. Звание лауреата республиканского конкурса «Шепчик-Сасы» присуждается Ольге Григорьевой, город Белебей. Гран-при и звание лауреата республиканского конкурса молодых исполнителей чувашской песни «Шепчик-Сасы-2001», посвященного 90-летию со дня рождения классика чувашской литературы Якова Ухсая, присуждается.